Pahit getir hidup dan pengorbanan terpaksa dihadapi demi kejayaan. Benar, tidak ada kejayaan tanpa pengorbanan. Tidak ada impian tanpa ujian. Dan tidak ada cahaya jika kita terperuk dalam kegelapan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang dihormati barisan hakim yang arif lagi bijaksana. Guru-guru yang saya kasihi serta rekan-rekan sekalian. Saya Dayang Nurkalis Fawaz binti Datu Muhammad Kamarudin. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Tari Tipan Kota Maruru Sabah. Kod sekolah saya ialah XBE 5113. Hari ini saya tidak hanya memperkenalkan sebuah buku. Saya berdiri untuk membawa kita semua menyelami tentang sebuah perjuangan. Perjuangan seorang anak muda yang terpaksa memilih antara impian dan tradisi. Perjuangan seorang cucu yang berhadapan dengan datuknya sendiri. Perjuangan meminta sembahyang malam dalam hidupnya. Novel pertama yang saya pilih ini adalah Meminta Sembahyang Malam. Novel ini ditulis oleh penulis yang sangat saya banggakan, yaitu Dr. Jamail Masador, guru besar SK Taritipan. Sekolah yang saya cintai, yang juga merupakan anak jati kota Merdu Sabah. Bagi saya, karya beliau bukan sekadar tulisan, tetapi luahan jiwa yang syarat dengan pengalaman, pemikiran, dan kecintaan terhadap tanah kelahiran. Bahasa yang digunakan begitu indah, begitu puitis tetapi mudah difahami. Setiap perenggan terasa hidup, setiap konflik terasa nyata. Saya benar-benar kagum dengan kemampuan beliau mengolah cerita yang dekat dengan masyarakat kita. Novel ini diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka. Buku ini mengandungi 266 halaman. Latar masa dan tempatnya berlaku di daerah kota Merdu Sabah, tempat yang sangat dekat dengan kehidupan kita. Rekan-rekan sekalian, cerita ini mengisahkan Juman, seorang anak muda yang berani bermimpi besar. Bersama rekan kongsinya, ia mengusahakan ladang dan kilang pemprosesan minyak di lembah Kawadangan. Bagi Juman, proyek ini bukan sekedar perniagaan. Ia adalah harapan, ia adalah masa depan, ia adalah bukti bahwa anak kampung juga mampu berjaya. Namun, sempat impiannya berkembang mekar, berita buruk melanda. Media melaporkan bahwa satu taufan besar yang akan membadai pesisir pantai Sabah, tempiasnya dijangka sampai ke lembah Kawadangan. Sungai mungkin melimpah, tanah mungkin runtuh, segala usaha mungkin musnah. Ketika saya membaca bahagian ini, jantung saya benar-benar berdebar. Tetapi cabaran Juman tidak berhenti di situ. Orang yang paling kuat menentangnya ialah datuknya sendiri, Aki, seorang penanam padi rumah yang tegar mempertahankan cara lama. Bagi Aki, tanah itu bukan untuk pembangunan modern. Tanah itu warisan nenek moyang. Konflik antara generasi lama dan generasi baru semakin memuncak. Siapakah yang benar? Adakah kemajuan bermaksud mengorbankan warisan? Juman mau perubahan, Aki mau kelestarian tradisi. Ketika taufan melanda, air mulai naik. Kawasan kaki bukit ditenggelami air. Segala-galanya berlaku dalam suasana yang penuh ketegangan. Saya tidak mampu untuk berhenti membaca karena setiap lembar membawa persoalan yang baru. Dan di penghujung cerita, penulis membawa kita semua tentang satu penyelesaian yang bukan saja membuka mata, malah menyentuh hati tentang arti persepahaman dan pengorbanan. Mengapa saya sangat mengesyorkan novel ini?
Ia mengajarkan kita bahwa kegigihan dan keberanian mengejar impian walaupun diuji hebat. Novel ini bukan sekadar bacaan, ia adalah cermin kehidupan. Bunga dedap di atas para, anak Melayu pasang pelita. Jika tersilap tutur bicara, jemari disusun maaf dipinta. Sekian terima kasih.